Ratu, matur, Nyai, matur. Matur, Nak Nyi Luh. Yé, kénkén ni matur. Wéh. Jeneng niki jegég. Makejang, halo. Adi, mara teka mémé ngaukin anaké buka cening. Adi rasa tanpa panglogika anaké buka cening, saget negak mémé kemudian ngaukin tiang. Dipidan mémé tiang ngajin déwa sing atok-atok rambut kéné. Bék-bék kupingnya di Wantah sisia nenten turun saking Ratu. Pangesing sangkané déwa rurun dané madan. Kawibawan mémé dini di jagat sirah, ngajah-ajah anak buka déwa. Ing mirib I Déwa Ngetak, lakar ngaturang apa dalam puja pangan tali tekén mémé nahak kamang. Jani anaké buka déwa, mapitakon tekén mémé, kemudian mémé ngaukin tiang sing kéto. Ini lah, ini. Duaning mémé meled pesan tekén mémé prasta mapitutur tekén anaké buka déwa. Mapan akéh liu jani di guminé. Mapi nawang sastra, nah mapi nawang sastra, nyengguhan ané madan darma weci nista, nyengguhan ané madan darma weci jelék. Nyengguhan ané madan pangiwota ajaran ke kiri, ke kiri ané berkonotasi negatif. Jani para déwa nawang. Pang sing lek I Déwa mlajah tekén anaké buka mémé. Apa ké jatiné ané madan pangiwa, apa ké jatiné ané madan pangiwa. Pangiwa natan anu lén, sangkaning ora asta, gelar kakiwa maka dalarania. Yén panengen, maka Sang Hyang Wrasta, katengen, maka gelarania. Ané madan Wrasta Déwa Nawang. Ané madan panengen, anu caraka data swaya mabebongo kajayana. Dok tetengawan baca ané madan Wrasta. Anu caraka ada ané madan iraga dadi panjak di guminé. Data swaya ngaba teka ngaba ané madan suratan. Mabebongo kajayana. To angon sangkaka bekel jujur Sang Hyang Widi. Itu artinya to ané madan jujur. Jani ané madan tutur pangiwa, pangiwa, pangiwa nawang. Anggelar ikanang wrasta kakiwa maka jalanannya. Padingang sastra. Do sastra tunggal, yan sastra tunggal sing mamunyi. Ané madan malikan sastra, ané madan padingang sastra, katengepot, katengepot. Nyaya japa ngaba bama, lawa sastra daka racana. Apa ané madan nyaya japa? Mlajin ané madan pangidepan Sang Hyang Japa. Ngaba bama, to ané kal mangin Ida Déwa Agama. Lawa sastra, kal maruang patuh, mamlajin cara tingkahing jepura. Daka, tingkahing pandita. Racana, makejang to sangkaning rasa suci, to ané madan tutur pangiwa. Pang sing awak-awak orang pangiwa jelék, pang sing awak-awak orang pangiwa nista. Yan ada liak, apa ké ané makawinang sama kawin sesat, liu kasengguh kawin sesat, sangkaning polah hukum, sangkaning tingkah. Maka jatinian tan anu aji anggawe kana rogena marang. Sing ada ané madan ketatuan, sing ada ilmu pengetahuan, ané ngaé jelék di dunia. Di manusia ané boleh ada ané madan kebisan, apalagi cowok ané ngaé jelék. Nah, Déwa aja aku tidak. Apa harus kenapa Déwa? Anglar di tangan. Susuring pangiwa, anglar kanang darma kawisésan, mangké lahirnya pada ring anglar kanang kawisésan. Jaka sida murti manadi. Lihat sujati. Nah, jani suba riang bisa niki, Jen. Nyanyi pesing, aduh. Nah. Nggih, sadurung samangkan, no. Lahirna pada tumut pada ring kayangan. Pada lawan sira rame minggu. Maafin sing marang sira yang yang. Jangan ada yang ada sira. Nun puri lampah sira. Ratu sesuunan. Amun ya ngrana sika kita bersama. Apan wus prapta marwanda ning kayangan. Apan. Ungaran kita sira makabehan. Yata sida, angranane sira yang yang. Durus-durus medal Ratu Sami. Allah. Asal tablo sira. Maka sisian sira yang yang. Sira dia walu nata winda. Sira dia Bhagawati nata nata wani. Ai, kedudu marwanda ayah. Wani amugah ikanang payogan sira yang yang. Inges kesama ajina. Kesama ajina maka lampah sira sisian. Mangda natan kekening cakep, wibawa tekenan ibu panggil. Enak, enak, pada tumutun kesayang-yang ibu. Durus-durus medal Ratu. Wéh, wéh, tamu baru kembali. Matur margi Ratu. Wijaya, wijaya. Nah, yan kéto yén cening ibu mapica tekén déwa. Besikan-besikan kayun déwa. Suécan Ratu, suécan titiang. Malinggih, malinggih mawané di kahyangan Ratu. Prasida Ratu. Nah, yén kéto nyén baos Déwa. Pamulihan, pamulihan, Apan sira hyang-hyang niki Betari Nugra dén sira mémé katekaning kita bersama. Lah enak mangké pada tunggiling teka. Réhakna ikanan kawisayan. Nah, jani suba bangun iban jani, réh kebisan jani. Kéngkén. Semaknya apa sing? Matur. Nah, pang kélut déh. Iya, pang kélut, pang kélut déh. Nah, jadi yang kebisan ya lo, bangun, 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 bangun. Gerak. Ya, ada simang-simang pun sira marwantari eseh. Ada marwantari buta putih makabehan. Anyo-anyo ya katekaning wateking kalu. Yaksa-yaksi katekaning uning-uning sétra. Kenapa kita semalam? Dengkleng, dengkleng, batis gila. Sangkah-sangkah mbok gila. Nah, saja benar lu. Dadi apa nyi bisa? Wah, wah, wah.